Yo destruí esa puta bandera con mis propias manos, rasgándola en pedazos como si fuera la piel de mi propia vergüenza. Mi padre me vio hacerlo. Y en lugar de golpearme, solo escupió: ahora sí pareces un hombre. Y en ese momento, odié tanto a Iván que juré no volver a mirarlo a los ojos. Aunque él era lo único que me mantenía respirando. Pero la vida en Lugo no perdona juramentos, te los hace tragar enteros. Con espinas y todo. Pensé que el amor era un refugio. Un lugar donde esconder las grietas de mi alma. Hasta que esa noche de julio, con el calor pegajoso del Miño colándose por las ventanas abiertas, Iván me besó por primera vez y todo se derrumbó. No fue un beso tierno. De esos que ves en las películas francesas que tanto le gustaban a mi madre, fue un choque. Un mordisco desesperado en la penumbra de su habitación. Con el olor a sal marina y a sudor joven impregnando el aire. Yo. Alberto. 23 años. Estudiante de filología en la Universidad de Santiago, pero atrapado en la red de Lugo como un pez en una trampa de redes gallegas. No sabía que ese beso sería el principio de mi ruina. O de mi salvación. Dependiendo de cómo mires el abismo. Lugo no es Madrid. Ni siquiera A Coruña. Es una ciudad amurallada. Literal y metafóricamente, murallas romanas que rodean el casco viejo como un abrazo asfixiante. Donde las calles estrechas susurran secretos que nadie quiere oír. Aquí. La gente vive en casas de piedra con balcones de hierro forjado. Y los domingos. La catedral de San Froilán se llena de familias que rezan por pecados que no nombran. Mi familia era de esas: padre. Un mecánico de 55 con manos callosas y un bigote que parecía tallado en granito; madre. Costurera en una fábrica textil. Con ojos que siempre miraban al suelo como si el mundo estuviera hecho de vidrios rotos; y yo. El hijo único. El que debía continuar el linaje. El que cargaba con el peso invisible de ser normal. Iván entró en mi vida como un vendaval atlántico. Lo conocí en el Bar O Bello. Un tugurio en la Plaza Mayor donde los locales beben queimada y fuman puros baratos mientras hablan de fútbol y de la lluvia que nunca para. Él era de fuera. De Ourense. Pero estudiaba arquitectura en la misma uni que yo. Alto. Con el pelo negro revuelto y una sonrisa que cortaba como un cuchillo afilado. Iván tenía esa forma de mirarte que te desnudaba sin tocarte. Eres como un libro antiguo, Alberto. Me dijo la primera vez que charlamos. Con una cerveza en la mano y el humo de los cigarros danzando entre nosotros. Lleno de páginas que nadie se atreve a leer. Reí. Nervioso. Porque en Lugo. Los hombres no hablan así. No se miran así. Nuestra relación empezó en secreto. Como todo lo prohibido en una ciudad donde las paredes oyen. Nos veíamos en su piso compartido. Un ático cutre en la Rúa Nova con vistas a las murallas. Donde el colchón hundido y las sábanas arrugadas eran testigos de nuestras noches robadas. Hacíamos el amor con urgencia. Con el miedo metido en los huesos. Pero también con una pasión que me hacía sentir vivo por primera vez. Iván era mi opio. Mi escape de la rutina asfixiante, las cenas familiares donde mi padre gruñía sobre esos maricones de Madrid que corrompen a la juventud. Las miradas de los vecinos en el mercado de abastos. Donde mi madre compraba berberechos y yo fingía interés en las sardinas para no pensar en cómo Iván olía a jabón y a mar. Pero el secreto tiene un precio. Empecé a notarlo en las pequeñas cosas, las ojeras que no se iban con el café solo que me preparaba mi madre por las mañanas. Las excusas que inventaba para no ir a las reuniones de la parroquia. Donde el cura hablaba de tentaciones del demonio con un dedo acusador que parecía apuntarme directamente. Iván lo veía. Claro.
Tienes que decírselo. Alberto. Me susurraba una noche. Mientras yacíamos enredados en las sábanas. Con el eco de la lluvia golpeando el tejado de pizarra. No puedes vivir a medias. Y yo. Con el corazón en un puño. Le respondía, aquí no. Iván. En Lugo. Ser gay es como ser un lobo en una manada de ovejas. Te devoran vivo. La familia era mi cadena. Mi padre, Manuel, había crecido en un pueblo cerca de Foz, donde el mar es tan bravo que ahoga a los débiles. Él me había enseñado a reparar motores, a beber vino tinto sin hacer muecas, a ser hombre. Un hombre no llora. Alberto. Me repetía cada vez que me pillaba con un libro de poesía en las manos en lugar de un destornillador. Mi madre, Rosa, era el contrapunto, suave como la niebla gallega. Pero igual de evasiva. Ella sabía cosas. Intuía. Pero nunca preguntaba. Tu padre trabaja mucho. Hijo. Dale tiempo. Decía cuando él llegaba ebrio y descargaba su frustración en la mesa. Rompiendo platos o insultando al mundo. Yo era su orgullo. El que saldría adelante. Pero también su carga. El que debía casarse con una chica decente y llenar la casa de nietos. Iván y yo planeamos contárselo juntos. Fue una idea suya. Romántica y suicida. Iremos a cenar a tu casa. Como una pareja normal. Dijo. Con esa confianza que solo tienen los que no han nacido bajo el peso de las murallas. Yo cedí. Porque lo amaba. Y el amor hace idiotas de todos. Esa noche. El 15 de julio. El aire estaba cargado de ozono. Como si una tormenta se avecinara. Preparé la mesa con pulcritud, empanada de atún. Pulpo a feira. Vino de Ribeiro. Mi madre revoloteaba nerviosa. Ajustando los manteles de hilo. Mi padre llegó tarde. Oliendo a aceite y a cerveza. Y gruñó un saludo al ver a Iván. ¿El amigo de la uni? Siéntate. Chico. La cena empezó bien. Hablamos de fútbol. Del Lugo contra el Depor. De la muralla que necesitaban restaurar. Iván era encantador. Como siempre. Contando anécdotas de sus viajes por Galicia. De las catedrales góticas que dibujaba en sus planos. Pero entonces. Mi mano rozó la suya bajo la mesa. Un gesto inocente. Y el mundo se inclinó. Mi padre lo vio. Sus ojos, inyectados en sangre por el vino, se clavaron en nosotros como clavos. ¿Qué coño es eso?, murmuró. Pero lo dijo lo suficientemente alto. El silencio cayó como una losa. Manuel. Por Dios. Susurró mi madre. Pero él ya estaba de pie. La silla volcada con un estruendo que resonó en las vigas de madera. Eres un maricón. ¿Mi hijo? Un puto maricón. Las palabras fueron balas. Cada una más certera que la anterior. Iván se levantó. Pálido pero firme, señor. Alberto es un hombre bueno. Y yo lo amo. Mi padre rió. Una risa seca como el viento del norte. Amor. En esta casa no hay amor de invertidos. ¿Fuera? Los dos. Corrimos a la calle.
con la lluvia empezando a caer en gotas gruesas. Iván me abrazó contra la pared de la catedral. Pero yo ya sentía el vacío abriéndose en mi pecho. Volveremos mañana. Cuando se calme, dijo él. Pero yo sabía que en Lugo las tormentas no pasan tan rápido. Esa noche, solo en mi habitación, con el eco de los insultos rebotando en las paredes, juré que rompería todo lo que me ataba a esa mentira. Incluido a Iván. Si era necesario. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Mi padre no me dirigió la palabra, comía en silencio, con la mandíbula apretada. Y por las noches oía sus ronquidos furiosos mezclados con sollozos ahogados de mi madre. Ella intentaba mediar, hijo. Tu padre es de otra época. Dale espacio. Pero el espacio era una jaula más grande. Salía a correr por las murallas al amanecer, cuando la niebla cubría todo como un sudario. Y pensaba en Iván. En su piso vacío porque él había vuelto a Ourense para pensar. No es un adiós, Alberto. Es un respiro. Me escribió en un mensaje que releí 100 veces. Hasta que las palabras se borraron en mi mente. En la uni, fingía normalidad. Asistía a clases de literatura medieval, garabateando versos de Rosalía de Castro en los márgenes de mis cuadernos, vivo soñando con la vida pasada. Mis compañeros, gentes de Lugo y pueblos cercanos, notaban algo, pero atribuían mi palidez a los exámenes. Solo Luis, un amigo de la facultad que había marchado a Barcelona por razones personales, me mandaba mensajes de apoyo. Aguanta, cabrón. Lugo es un pueblo grande. Pero el mundo es más. Pero el mundo parecía lejano. Como las luces de Santiago en una noche clara. Una tarde, volviendo del mercado con una bolsa de patatas que mi madre me había pedido, me topé con el cura en la Praza do Campo. Don Sosé, con su sotana raída y el rosario colgando como una sentencia. Me paró, Alberto. Hijo. He oído rumores. La fornicación es pecado mortal. Ven a confesar. Sus palabras me helaron la sangre. ¿Cómo lo sabía? Lugo era así, un nido de chismes donde un beso robado se convertía en escándalo en horas. Asentí. Mudo. Y corrí a casa, donde mi padre me esperaba con una caja en la mesa, la bandera arcoíris que había comprado en una manifestación en Santiago, escondida en mi armario como un talismán secreto. «Quémala», ordenó él, con voz de trueno. «O te echo de esta casa como a un perro». Mis manos temblaban al rasgarla. El tejido multicolor partiéndose bajo mis uñas como si fuera mi propia carne. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Pero no paré. Mi madre lloraba en la cocina. El cura probablemente rezaba por mi alma en alguna capilla oculta. Y en ese momento de rabia ciega, pensé en Iván, él, que me había dado alas. Ahora era el culpable. Lo odiaba por haberme hecho volar tan alto. Solo para caer en este pozo. La rutina se convirtió en mi verdugo silencioso. Despertaba a las 6. Con el gallo del vecino marcando el ritmo como un reloj de arena. Y bajaba a la cocina donde mi madre preparaba el desayuno con movimientos mecánicos, pan de hogaza tostado, café con leche, un huevo frito que sabía a cartón. «Come, Alberto. ¿Qué estás flaco?», murmuraba ella, evitando mis ojos. Mi padre ya se había ido al taller.
dejando tras de sí el olor a gasolina y a resentimiento. Yo masticaba en silencio, contando las grietas en la mesa de roble. Cada una un recordatorio de las veces que había querido gritar. Iván me escribía esporádicamente: te echo de menos. Vuelve cuando estés listo. ¿Pero listo para qué? Para que mi padre nos echara a los dos a la calle. O peor. ¿Para que los vecinos nos lapidaran con miradas y cuchicheos? En Lugo, el orgullo LGBT era un chiste, una vez al año. En junio, un puñado de valientes ondeaban banderas en la Plaza Mayor. Pero el resto del tiempo, ser queer era sinónimo de eso no pasa aquí. Recordaba la manifestación del año pasado. Como un grupo de abuelas había formado una cadena humana para proteger la catedral de la degeneración. Yo había estado allí. En las sombras. Con el corazón latiendo al ritmo de los cánticos. Empecé a evitar los lugares que olían a nosotros. El Bar O Bello, donde habíamos compartido nuestra primera cerveza, el puente sobre el Miño, donde nos besamos bajo la luna llena, con el agua murmurando promesas que ahora sonaban a mentiras. En su lugar, me refugiaba en la biblioteca municipal. Un edificio neoclásico con estanterías que crujían bajo el peso de tomos polvorientos. Leía a Quevedo, a Góngora. Poesía barroca que hablaba de amores imposibles y pasiones que queman el alma. Amor, que hasta el cielo alcanza. Recitaba en voz baja. Pero el cielo de Lugo era gris, cubierto de nubes perpetuas. Una noche, solo 2 semanas después del desastre, mi padre me llamó al taller. Era sábado. El sol poniente tiñendo las murallas de un naranja sangriento. El local era un caos de herramientas oxidadas y neumáticos apilados. Con el radio sintonizado en la COPE, donde un locutor fariseo arengaba contra la agenda LGTB que destruye las familias. Siéntate, gruñó él, limpiándose las manos en un trapo sucio. No era una invitación. Saqué una silla plegable. El metal frío contra mis muslos. Lo que pasó no volverá a pasar. Empezó, con voz ronca como el motor de un tractor viejo. Eres mi sangre, Alberto. No dejaré que un capricho te arruine la vida. Capricho. La palabra me atravesó como una astilla. Quise gritarle que Iván no era un capricho. Que era el aire que respiraba. El fuego que me mantenía caliente en las noches frías gallegas. Pero me mordí la lengua, sabiendo que cualquier réplica sería combustible para su ira. He hablado con el cura. Confesarás el domingo. Y olvidarás a ese Iván. Asentí. Porque el silencio era mi única armadura. Pero dentro, algo se rompía, pedazos de mí que se desprendían como yeso de una pared húmeda. Esa noche, en la cama, soñé con Iván. Estábamos en la playa de Ascatedrais. En Ribadeo. Con las olas lamiendo nuestros pies y el arco de piedra natural alzándose como un portal a otro mundo. Él reía. Libre. Y yo lo abrazaba sin miedo. Desperté sudando. Con el corazón galopando. Y por primera vez en días. Lloré en silencio. Ahogando los sollozos en la almohada. Mi madre lo sabía todo. Por supuesto. Una mañana, mientras planchaba mis camisas con vapor que empañaba las ventanas, me dijo: el amor no es pecado. Hijo. Pero aquí, en esta tierra,
El miedo lo hace parecerlo. Sus palabras eran un bálsamo. Pero efímero. Ella había sufrido lo suyo, un hermano que se fue a Argentina en los 60 por no encajar. Y nunca volvió. No cometas el mismo error. Susurró. ¿Pero qué error? Quedarme o irme. Lugo me tenía atrapado en su red de obligaciones, ayudar en el taller los fines de semana. Acompañar a mi madre al mercado. Fingir sonrisas en las fiestas patronales. El 19 de agosto. Festividad de San Roque. La ciudad bullía de vida. La plaza mayor estaba llena de puestos de empanadas, churrasco y horchata, con la banda municipal tocando pasodobles que hacían vibrar el empedrado. Mi padre insistió en que fuéramos en familia. Para olvidar tonterías. Caminamos juntos. Yo en medio como un escudo humano. Los vecinos nos saludaban, Manuel. ¡Qué bien se te ve! Rosa. Esos berberechos tuyos son los mejores. Pero yo sentía sus ojos. Curiosos. Escrutadores. ¿Sabían? ¿Había corrido la voz como el humo de una hoguera? Allí. Entre la multitud. Lo vi, Iván. Estaba con un grupo de amigos de la uni. Riendo. Con una camiseta ajustada que marcaba sus hombros anchos y el sol galo iluminando su piel oliva. Nuestras miradas se cruzaron. Un rayo en la tormenta. Él sonrió. Esa sonrisa que me deshacía. Y dio un paso hacia mí. Pero mi padre lo vio. Ni se te ocurra. Siseó. Agarrándome el brazo con fuerza de tenaza. O te parto la cara aquí mismo. Me arrastró hacia el puesto de pulpo, donde el vapor subía en espirales calientes. Y yo me tragué el nudo en la garganta, sabiendo que cada paso alejándome de Iván era un corte más profundo. Esa noche, solo en mi habitación, escribí una carta que nunca envié. Te odio por hacerme sentir esto. Por mostrarme un mundo que no puedo tener. La rasgué. Los pedazos cayendo como confeti amargo. El teléfono vibró, un mensaje de Luis desde Barcelona. He oído lo de tu viejo. Sal de ahí. Alberto. El orgullo no es una bandera, es lo que llevas dentro. ¿Pero qué llevaba yo dentro? Un arco iris destrozado. ¿O algo más fuerte? ¿Esperando nacer? Los meses se arrastraron como la niebla otoñal. Septiembre trajo las lluvias torrenciales, que convertían las calles en ríos de barro y los techos en tambores incesantes. En la uni, me hundí en los libros, tesis sobre el siglo de oro. Análisis de Calderón y sus comedias de enredo, donde los amores prohibidos terminan en bodas forzadas o exilios voluntarios. Ironía cruel. Iván había vuelto. Pero nos evitábamos como espectros en un cementerio. Una vez, en el pasillo de la facultad, nuestras manos se rozaron al pasar un libro. Eléctrico. Fuaz. Lo siento, murmuró él. Y yo huí, con el corazón en llamas. Mi padre se volvió más vigilante. Revisaba mi teléfono cuando creía que dormía. Olía mi ropa en busca de olores extraños. Mi madre intervenía sutilmente, déjalo en paz. Manuel. ¿Es nuestro hijo? Pero él replicaba con silencios que pesaban más que gritos. Una noche, ebrio tras una partida de mus en el casino, me confrontó en la cocina, si vuelves a ver a ese cabrón. ¿Te mato? Y a él también.
Las palabras colgaron en el aire como humo de cigarro. Y por primera vez, temí de verdad. No por mí, sino por Iván. Empecé a autodestruirme en silencio. Corría hasta que los pulmones ardían. Ayunaba días enteros hasta que el hambre era un zumbido constante. Y por las noches, me masturbaba pensando en él, odiándome después con una furia que me dejaba vacío. Lugo, con su muralla protectora, se sentía ahora como una prisión medieval, torres de vigilancia en cada esquina. Fosos de prejuicios que no podía saltar. Los amigos se alejaron, estás raro. Alberto. Decían. Y yo sonreía, fingiendo resfriados o exámenes. Navidad se acercaba, con sus luces parpadeantes en la rúa Soidade y el olor a turrón invadiendo todo. Mi madre decoró la casa con bolas de vidrio y un Belén que ocupaba media sala. Figuras de barro con expresiones beatíficas. Paz en la tierra. Rezaba el cartel. Pero en mi hogar, la paz era una ilusión frágil. Invitaron a tíos y primos. Una cena grande con marisco y vino espumoso. Yo me senté al fondo, observando cómo mi padre reía con sus hermanos, contando chistes machistas sobre mujeres y toros. Bajo la mesa, mi pie rozó accidentalmente el de un primo. Y el pánico me invadió, ¿lo notaría? ¿Empezaría todo de nuevo? Esa noche, después de que todos se fueran, mi padre me dio una palmada en la espalda, buen chico. Así se hace. Pero sus ojos decían otra cosa, vigilancia eterna. Me encerré en el baño, mirándome al espejo empañado, ojeras profundas. Piel pálida como la cera de las velas de la iglesia. ¿Quién coño eres? Susurré. La respuesta vino en un flash, el chico que había rasgado una bandera para complacer a un monstruo. El invierno en Lugo es un animal cruel, vientos que aúllan desde el Cantábrico. Heladas que cuelgan de los aleros como dientes de hielo. Y una oscuridad que se traga las tardes antes de las 5. Yo me hundía en ella, dejando que el frío se colara en mis huesos como un recordatorio de mi soledad. La uni era mi único salvavidas. Pero incluso allí, las clases se volvieron borrosas, profesores monótonos hablando de Lope de Vega y sus damas inalcanzables. Mientras yo garabateaba en los márgenes nombres prohibidos, Iván. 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 Nos cruzábamos en los pasillos, inevitables como el destino en una tragedia griega. La primera vez después de la feria, él me esperó a la salida de la biblioteca, con el abrigo raído y el pelo húmedo por la llovizna. Tenemos que hablar. Alberto. Su voz era un hilo tenso. Y yo quise huir. Pero mis pies se clavaron en el empedrado mojado. No hay nada que decir. Mentí, mirando al suelo donde charcos reflejaban las luces de farolas amarillas. Tu padre. Lo entiendo. Pero no puedes borrarme así. Hablamos en un café cutre en la Rúa das Palas, con tazas de chocolate caliente que humeaban como nuestras respiraciones agitadas. Él lloró. Algo que nunca le había visto, lágrimas silenciosas que rodaban por sus mejillas angulosas, dejando surcos en la barba incipiente. Te amo. Joder. Y esto me está matando. Yo quise tocarlo, borrar esas lágrimas con mis labios. Pero el miedo era un muro más alto que las murallas. Vuelve a Ourense, le dije al final, con voz quebrada. Encuentra a alguien que no sea un cobarde. Se fue sin despedirse.
Y yo volví a casa con el corazón hecho trizas, escondiendo los sollozos en la capucha de mi chaqueta. Mi padre notó el cambio. Por supuesto. ¿Estás distraído, chico? Concéntrate en el taller. Me arrastraba allí los sábados, obligándome a soldar tubos y cambiar aceites, con el hedor metálico impregnándome la piel. Era su forma de hacerme hombre, sudor, mugre, maldiciones en gallego cuando un tornillo se resistía. Mira. Así se doma una máquina, decía, mientras yo asentía, pensando en cómo Iván domaba mi cuerpo con caricias que ahora eran fantasmas. Una vez corté mi mano con una lima, la sangre brotó roja y caliente. Y por un segundo, el dolor físico eclipsó el otro. Mi padre vendó la herida sin palabras. Pero sus ojos decían, bienvenido al mundo real. La confesión con Don Sose fue un ritual humillante. La iglesia de Santa María estaba vacía, salvo por el olor a incienso y cera quemada. Y el confesonario era una caja de madera oscura que crujía como huesos viejos. Padre. He pecado, murmuré, de rodillas en la penumbra. He yacido con un hombre. Silencio. Luego su voz. Suave pero punzante, el Señor perdona. Hijo. Pero el pecado es grave. Debes renunciar a esa inclinación. Renunciar. Como si el amor fuera un hábito que se quita como una camisa sucia. Salí de allí con el alma más pesada. El agua bendita goteando de mis dedos como lágrimas no derramadas. Mi madre se convirtió en mi confidente secreta. Por las noches, cuando mi padre roncaba en el sofá con la tele encendida en un partido de la liga, ella entraba en mi habitación con una infusión de hierbas. Cuéntame de él, susurraba, sentándose al borde de la cama con las manos entrelazadas en el regazo. Le hablé de Iván, de su risa contagiosa, de cómo dibujaba castillos en el aire con lápices mordisqueados, de las noches en que me hacía sentir invencible. Ella escuchaba, asintiendo, con una tristeza antigua en los ojos. El amor verdadero no se esconde, Alberto. Pero tu padre. Él perdió a su padre joven, en un accidente en el mar. El miedo lo hace duro. Sus palabras me conmovieron. Pero no bastaron. Empecé a fantasear con la huida, un billete a Barcelona. Como Luis. O incluso a Lisboa, donde decían que los gays vivían sin cadenas. Pero la realidad era un ancla, la uni a medio terminar. El taller que mi padre contaba conmigo para heredar. Mi madre que se desmoronaría sin mí. Una carta llegó de Iván a finales de enero, no puedo seguir así. Si no luchas por nosotros, me voy. Para siempre. La leí bajo la luz de una vela. El papel temblando en mis manos. Y por primera vez, consideré romper el silencio de verdad. Febrero trajo la Candelaria, con procesiones donde las imágenes de vírgenes lloraban lágrimas de cristal. Participé por obligación, portando una antorcha que iluminaba mi rostro demacrado. Entre la multitud, vi a un grupo de jóvenes con pines arcoíris discretos, charlando en voz baja sobre una asamblea en Santiago. Libertad para amar, decían sus carteles. Y algo en mí se agitó, ¿y sí? Pero mi padre me esperaba al final de la procesión, con una mirada que decía no te pases de listo. La tensión en casa escaló. Discutían por mí,
Yo oía fragmentos a través de las paredes delgadas. Es nuestro hijo. Rosa. Lo estás matando. Manuel. Una noche. Mi padre estrelló una botella contra la pared de la cocina, el vidrio estalló como mi paciencia. Y yo corrí a la calle. Bajo la lluvia que azotaba como latigazos. Me refugié en el portal de Iván. Pero él ya no vivía allí, el piso estaba vacío. Con un cartel de se alquila colgando lúgubre. Regresé empapado. Y mi madre me secó con una toalla. Sus manos temblorosas. No puedo más. Mamá. Confesé. Rompiendo el dique. Si sigo así. Me moriré. Ella lloró entonces. Abrazándome como cuando era niño. Y en ese abrazo. Sentí el primer atisbo de alianza. Hablaremos con él. Prometió. ¿Mañana? Pero el mañana trajo más tormenta. Mi padre. Enterado por algún chisme del barrio. Me esperó con los puños cerrados. Si sales con ese invertido. No vuelvas. La amenaza era real, vi la vena palpitando en su cuello. El rojo de la ira en sus ojos. Me encerré en mi habitación. Barricando la puerta con una silla. Y pasé la noche en vela. Planeando mi rendición. Al amanecer. Con el sol filtrándose pálido por las persianas. Decidí, llamaría a Iván. Le diría adiós de una vez. Pero el teléfono sonó primero, era Luis. Alberto. Iván está en el hospital. Accidente en la carretera de Ourense. Grave. El mundo se detuvo. Corrí al taller. Robé las llaves del coche de mi padre, un Seat Ibiza viejo que rugía como un león herido. Y conduje bajo la lluvia torrencial. Las sirenas lejanas aullando en mi cabeza. Lugo se desdibujaba en el retrovisor, murallas que ya no protegían. Calles que ya no asfixiaban. Solo importaba llegar. Ver a Iván. Tocar su mano aunque fuera la última vez. Y en ese vértigo. Me di cuenta, había destruido la bandera. Pero no podía destruirnos. El hospital en Ourense era un monolito de hormigón y luces fluorescentes. Un lugar donde el tiempo se medía en pitidos de máquinas y olores a desinfectante que quemaban las fosas nasales. Aparqué el coche de cualquier manera en el parking abarrotado. Con el motor aún caliente y el corazón latiéndome en los oídos como un tambor de guerra. Corrí por los pasillos estériles. Preguntando por él a enfermeras con uniformes azules que me miraban con piedad impersonal. Iván López. Accidente de tráfico. Jade. Y una de ellas señaló la UCI, familiares solo. No era familia. Pero empujé la puerta de todos modos. El zumbido de los monitores envolviéndome como una red. Allí estaba, Iván. Conectado a tubos y cables. El rostro pálido bajo la sábana blanca. Un hematoma morado extendiéndose por su mejilla como una flor venenosa. Su pecho subía y bajaba con esfuerzo. Y vi el yeso en su pierna derecha. El brazo izquierdo en cabestrillo. Un accidente en la AP 52. Me explicó el médico después, un camión que patinó en la curva. Él en su moto vieja. Volando por el aire como un ángel caído. Me senté a su lado. Tomando su mano fría con la mía temblorosa. ¿Idiot? Susurré. Las lágrimas cayendo libres ahora. Sin testigos que juzgaran. ¿Por qué condujiste así? Por mí. Él no respondió, los sedantes lo mantenían en un sueño profundo. Pero en mi mente.
Oí su voz, ¿por qué te amo? Alberto. Y el amor duele. Horas pasaron así. Yo velando su sueño. Ignorando las llamadas de mi padre que parpadeaban en el móvil como relámpagos. Al final. Contesté, estoy en Ourense. No preguntes. Regresé a Lugo al anochecer. Con el cielo plomizo derramando más lluvia. Y la casa me recibió con un silencio acusador. Mi padre estaba en la sala. Con una cerveza en la mano y la tele muda. ¿Dónde coño has estado? Gruñó. Pero su voz carecía de la furia habitual, había algo nuevo. Una grieta en su armadura. Mi madre. A su lado. Me miró con ojos rojos, hablamos. Hijo. Todo el día. Asentí. ¿Exhausto? Y me desplomé en una silla. Iván está mal. ¿Accidente? El nombre cayó como una piedra en un estanque quieto. Mi padre se tensó. La botella crujiendo en su puño. ¿Ese? ¿Y qué? No es asunto nuestro. Pero mi madre intervino, lo es. Manuel. Porque es el amor de nuestro hijo. La discusión estalló entonces. No con gritos. Sino con palabras afiladas como cuchillos gallegos, ella defendiendo mi derecho a sentir. Él aferrándose a su código macho. Forjado en tabernas y talleres donde la vulnerabilidad es debilidad. Lo estás perdiendo. Manuel. Míralo. Señaló ella. Y por primera vez. Mi padre me miró de verdad, no al hijo rebelde. Sino al hombre roto que tenía delante. Esa noche no dormí. Paseaba por la casa como un fantasma. Tocando objetos familiares, la foto de mi comunión en la repisa. El reloj de pared que mi abuelo había tallado. El crucifijo de madera sobre la cama. Cada uno un lazo. Un peso. Al amanecer. Decidí volver a Ourense. Mi padre me dio las llaves del coche sin palabras. Un gesto que valía más que disculpas. Cuídate. Murmuró. Y en sus ojos vi el miedo, no al maricón. Sino a perderme. En el hospital. Iván despertó. Sus ojos, nublados por el dolor, se aclararon al verme, Alberto. Pensé que no vendrías. Tomé su mano. Besándola con devoción. Nunca más te dejaré solo. Hablamos poco. Ahorrando fuerzas. Pero en ese silencio compartido. Algo se rompió, el muro que había construido alrededor de mi corazón. Le conté de la carta que no envié. De las noches en que lo maldecía mientras lo deseaba. De cómo rasgar la bandera había sido rasgarme a mí mismo. Él sonrió débilmente, eras tú contra el mundo. Amor. Pero ahora somos dos. Los días siguientes fueron un limbo. Viajaba entre Lugo y Ourense. 4 horas de ida y vuelta por carreteras serpenteantes. Con la radio sintonizada en canciones de Serrat que hablaban de amores imposibles. En casa. La tensión se aflojaba como una cuerda desgastada, mi madre cocinaba para 3. Dejando un plato para Iván en la nevera, mi padre gruñía menos. Incluso me preguntó por la uni una mañana. Como si recordara que tenía una vida más allá del taller. Pero el abismo estaba allí. Esperando. Una semana después. El turning point, el accidente no había sido solo mala suerte. Un amigo de Iván. En una visita al hospital. Me lo contó entre sollozos, él iba borracho.
Alberto. Después de tu mensaje de adiós. Se emborrachó en un bar y cogió la moto. Culp. Una ola negra me ahogó. Yo lo había empujado al borde. Mi cobardía lo había lanzado al vacío. Esa noche. En la habitación de hospital. Con Iván durmiendo de nuevo. Me derrumbé, sollozos guturales que sacudían mi cuerpo. Un llanto primal que atraía a las enfermeras. Señor. Cálmese. Dijeron. Pero no podía. Había tocado fondo, el amor que salvaba también mataba. Salí al pasillo. Fumando un cigarro robado en la sala de espera. El humo enrollándose como mis pensamientos. Llamé a Luis, necesito salir de aquí. Para siempre. Él prometió, ven a Barcelona. Te espero. Pero volver a Lugo esa noche fue como entrar en una tumba abierta. Mi padre me esperaba despierto. Con una botella de orujo sobre la mesa. Siéntate. Dijo. Y por primera vez. No era una orden. Cuéntame de él. Dudé. Pero las palabras brotaron, el encuentro en el bar. Los besos robados. El terror que me atenazaba. Él escuchó. Bebiendo en silencio. Y al final. Con voz ronca, yo también tengo miedos. Hijo. Pero el tuyo. Es más grande. No fue redención. Solo un alto el fuego. Pero en ese momento. Con el fuego de la estufa crepitando y el orujo quemándome la garganta. Vi al hombre detrás del monstruo, un padre herido. Criado en una Galicia de silencios y tabúes. No lo apruebo. Admitió. Pero eres mi sangre. Lágrimas en sus ojos. Las primeras que veía. Me fui a la cama con el pecho oprimido, alivio mezclado con rabia. El secreto estaba expuesto. Pero las heridas sangraban frescas. La recuperación de Iván fue un parto lento. Lleno de contratiempos y victorias pequeñas, el día que quitaron el yeso y él dio sus primeros pasos cojeando por el pasillo. Apoyado en mi hombro, la noche en que comió sopa de verduras sin quejarse del sabor insípido del hospital. Yo era su muleta. Literal y figurada. Trayéndole libros de poesía gallega y frutas del mercado de Lugo. Donde los vendedores ya murmuraban, el hijo de Manuel con el chico herido. Los chismes corrían como la lluvia por los canalones. Pero ahora, en lugar de esconderme, los enfrentaba con la barbilla alta. En casa. El cambio era sutil pero tectónico. Mi padre empezó a dejarme espacio, no más revisiones de teléfono. No más preguntas sobre de amigos. Una mañana. Incluso me dio un abrazo torpe antes de ir al taller, cuida de él. Y de ti. Mi madre floreció. Como si el aire se hubiera aclarado, cocinaba platos que Iván adoraba, lacón con grelos. Filloas dulces y los empaquetaba para mí. Dile que lo esperamos. Susurraba. Y en sus ojos vi orgullo. No vergüenza. Pero el clímax no vino con fanfarrias. Sino con una confrontación quieta. En la cocina de mi casa. 3 semanas después del accidente. Iván había salido del hospital. Con muletas y una venda en la cabeza. Y yo lo traje para una visita informal. Mi padre estaba allí. Puliendo una pieza de motor en la mesa. El trapo manchado de grasa como un lienzo abstracto. El silencio fue denso al principio, Iván tartamudeando un buenas tardes. Mi padre gruñendo un saludo sin levantar la vista.
Mi madre sirvió café, excusándose para dejar espacio. Yo. Lo siento. Señor. Empezó Iván. Con voz temblorosa pero firme. Apoyado en las muletas. Por meterme en su familia. Por todo. Mi padre levantó la cabeza entonces. Sus ojos, surcados de arrugas como surcos en un campo viejo. Clavados en él. No lo sientas. Chico. Lo que hay que hacer es hablar. Y habló, no con disculpas, sino con verdades crudas. Te odié porque me aterrorizabas. Ver a mi hijo queriendo como yo nunca pude. Me hacía sentir pequeño. Mi padre me pegaba si lloraba. Decía que los hombres no aman así. Pero Alberto. Él es más fuerte que yo. Las palabras colgaron en el aire. Y yo sentí el nudo en la garganta deshacerse. Iván extendió la mano. Y mi padre la tomó. Un apretón breve pero real. Como el cierre de un pacto antiguo. No hubo abrazos efusivos. Ni lágrimas colectivas, solo un silencio compartido. Roto por el tic-tac del reloj y el borboteo de la cafetera. Ahora come algo. Dijo mi padre al final. Empujando un plato de empanada hacia Iván. ¿Qué estás hecho un fideo? Reímos. Los tres. Una risa nerviosa que rompió el hielo como un rayo de sol en la niebla. Pero el verdadero clímax fue mío. Esa noche. En la cama con Iván de vuelta en su piso. Con él aún débil. Nos limitamos a abrazos y besos suaves. Pero hablé, todo lo no dicho. Las noches de odio autoimpuesto. La rabia por haber destruido la bandera. Te herí más que tu padre a mí. Confesé. Y él me cayó con un dedo en los labios, ¿no? Amor. Me salvaste. Cada vez que me miras así. Hicimos el amor despacio. Con ternura. Sus manos explorando mis cicatrices invisibles. Y en el clímax físico. Sentí el emocional, la liberación. El sí gritado en silencio a la vida que merecíamos. Al día siguiente. En Lugo. Caminé por las murallas con Iván en muletas. El sol de marzo calentando las piedras. La ciudad ya no era prisión, era un lienzo. Pasamos por la Plaza Mayor. Donde un grupo de chavales pintaba un mural arcoíris en una pared lateral. Y nos unimos. Manchándonos las manos de colores. Mi padre nos vio desde lejos. Desde el taller. Y levantó la mano en saludo. No aprobación total. Pero un paso. La sociedad de Lugo. Esa bestia colectiva. Empezó a rugir. Un vecino. El panadero gordo que siempre olía a harina. Me paró en el mercado, ¿es verdad lo tuyo con el arquitecto? Cuidado. Que aquí no todos son modernos. Respondí con calma, es verdad. Y es amor. Se fue mascullando. Pero otros asintieron, la frutera viuda. Que me regaló naranjas, el librero. Que me prestó un poemario de Lorca. Pequeñas victorias. Como gotas que erosionan la roca. Pero no todo fue rosa. Mi padre tuvo retrocesos, una noche. ¿Ebrio? Murmuró, aún me cuesta. Y yo lo abracé. Sintiendo su rigidez derretirse un poco. Iván y yo planeamos el futuro, él terminando la carrera. Yo mudándome a Santiago para la tesis. Juntos. Juramos.
Y en esa promesa, el clímax se extendió, no un pico, sino una meseta donde el aire era respirable. La primavera llegó a Lugo como un susurro verde, glicinias trepando por las fachadas de las casas señoriales. El miño hinchado de deshielo llevando promesas río abajo. Iván se recuperó del todo en abril, tirando las muletas en una ceremonia privada en el puente romano, donde lanzamos piedras al agua y reímos hasta que nos dolía el costado. Libres, dijo él. Y yo asentí, sabiendo que la libertad no es un regalo, sino una conquista diaria. En casa, la curación fue un proceso irregular. Como las murallas restauradas, parches aquí, grietas allá. Mi padre nunca se convirtió en un aliado del orgullo, aún fruncía el ceño ante las noticias de Madrid. Pero ahora preguntaba por Iván, ¿cómo va el brazo? ¿Necesita ayuda en el piso? Pequeños gestos, una caja de herramientas prestada. Una invitación a cenar los domingos. Mi madre orquestaba todo. Su alegría contagiosa como el polen en el aire. Somos familia, decía. Y por primera vez, lo creí. El precio se pagó en sombras. Mi padre confesó una noche. Con orujo en la mano, perdí amigos por esto. El cura no me saluda. Dice que fallé como padre. Su voz era un río seco. Y yo vi el costo, soledad en un hombre que había vivido por la comunidad. Lo siento, papá, dije. Y él negó, no. Tú pagaste más. Iván, por su parte, cargaba con cicatrices físicas, una cojera leve en días húmedos. Pesadillas donde el camión lo aplastaba de nuevo. Tu culpa no. Le recordaba yo. Pero la culpa es un huésped terco. Nos mudamos juntos a un piso en Santiago en mayo. Un ático luminoso con balcón a la catedral, donde el viento del Sar traía ecos de gaitas. Lugo quedó atrás. No como un adiós amargo, sino como un capítulo cerrado, visitas quincenales. Cenas con marisco y vinos que aflojaban lenguas. Mi tesis avanzó. Inspirada en amores queer en la literatura española, de Garcilaso a Puig. Pasiones que desafían normas. Iván diseñaba edificios sostenibles, soñando con un centro LGBT en Galicia. El verano trajo el orgullo en Santiago, banderas ondeando en la Alameda. Conciertos con Rosalén y drag queens que brillaban bajo focos multicolores. Marchamos juntos. Mano en mano. Sin muletas ni miedos. Mi padre no vino, eso es cosa vuestra. Pero envió un mensaje, cuidaos. Suficiente. En la manifestación, grité consignas hasta quedarme ronco. Y por primera vez, el mundo gritó conmigo. La curación no fue lineal. Discutíamos por tonterías, él queriendo fiestas. Yo aún paranoico con las miradas. Pero cada pelea terminaba en reconciliación, cuerpos entrelazados. Susurros de te quiero en la oscuridad. Lugo nos visitó una vez. Mi padre torpe en el metro, admirando la vitalidad de la capital gallega. Es diferente aquí, admitió. Y yo sonreí, sí. ¿Mejor? Al final, no hubo gran victoria. Solo una vida vivida con verdad. Iván y yo. En el balcón una noche de agosto. Con estrellas salpicando el cielo y el rumor de la ciudad abajo. Brindamos con sidra. Destruiste una bandera, dijo él, riendo. Pero construiste una vida. Asentí.
Besándolo bajo la luna, suave. Eterno. ¿Y ahora? Cuando camino por las murallas de Lugo en visitas fugaces. Toco las piedras y me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque el amor no es un trofeo, es la bandera que ondeas en tu pecho. Multicolor e indestructible. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Destruirías la tuya por encajar? ¿O la alzarías aunque el viento la rasgue?